Lo mbutho wesisa sele unikezele ngemaski ezingaphaya kwama110 kubantu basedutywa, kodwa ngoku bagxile kubasebenzi bezempilo. Ezi mpahla zokuzikhusela ziza kusiwa kwiikliniki ezingaphaya kwe140 kunye nezibhedlele ezili-16. Injongo ephambili kukucutha inani lolosuleleko lwale ntsholongwane yecorona. Sikhethe into yokubana eli galelo lethu lize apha ezilalini ngoba izidingo zeekliniki zasezilalini kulapho kuye kwabonakala into yokubana ezinto zifuneka khona, kulapho zingafikelelekiyo khona. Babalelwa kumawaka angama80 abantu abosuleleke intsholongwane yecorona eMpuma Koloni, ukanti basondele kumawaka 2 abo bathe balandulela ngenxa yeengxaki ezoyanyaniswa nale ntsholongwane. Kufa kwenkosikazi yam ebiphangela ibixelenga phaa kwesasibhedlela saseVictoria eDikeni. Sathi ndisingcwaba emveni kweentsuku ezibini yalithuba lam uba mandikulaliswa nam esibhedlele. Ndahlala phaa i-intensive care unit iveki ezingaphansi phaa ezine. Indihlasele kakhulu. Xa siyifumanayo xa sithetha sithi masisebenze kunye nee-NGOs ezikhoyo nee-foundations ukulwa idabi, ayilo dabi lika-health kuphela. Bangaphaya kwama200 abantu abathe basweleka ngenxa yecorona kwingingqi yase-Amathole. 16 kubo ngabasebenzi besebe lezempilo. Ndingulubabalo Dada, kwiindaba ze-SABC edutywa.